Maksudnya ujar guru teman, jangan bapak kos di surban tuan guru. Jadi yang diharap itu Allah. Jadi lamun murid kita berharap tuan guru, sedangkan guru sudah mengatakan nyawa mengharap Allah, jangan mengharap bunda. Lamun murid guru teman, sama harap guru teman, sedangkan piring sudah berkata, jangan berlengkot di surban tuan guru. Nang salah bukan guru teman. Nang salah muridnya kan apa? Jadi berlengkot tuan surban. Surban piring bisa terkacil juga. Wa amal kibru, adapun sombong. Merasa lapis pada orang. Fayamna'uka minhu an tatafakkara min aina asluka wa ala ayyi halin anta wa ila ayyi syai'in tafid. Takabur itu menutup hati engkau. Minhu karena ditakabur. An tatafakkara yang ditutupnya engkau bisa berpikir asal kejadian engkau dan keadaan yang sekarang engkau dan keadaan yang akan datang. Kalau orang takabur, inya kada ingat lagi asal dirinya, nang keadaan wa ini, nang keadaan akan datang, kada ingat lagi. Karena takabur ini nang majab nang membimbing, ngajar asal kejadian. Nang apa garang keadaan nang wahini, napa garang nang kaina awwaluka alaika awwaluka nuqtatan majrah wa baina jambaikal ajrah wa makiruka jifatan qadrah. Nah, asalnya kita ini setitik air yang kada nyaman baunya. Dan di antara dua lambung kita ini adalah kotoran. Dan kesudahannya kita bangkai yang berbau busuk. Karena takabur, kada ingat lagi asalnya. Setitik air tadi, wajahnya satu kemari membawa tapi akhirnya kena buruk dalam kubur. Lamun orang bahasanya bebau, wayah ini nang dibawanya itu kemari nang bebau, akhirnya bebau. Jadi artinya orang ini ngarannya anang bau. Lalu di anang bau bapak dah harum, napa yo? Napa rasanya orang bebau pada harum? Napa rasanya yo? Kira-kira orang bebau, bapak dah harum. Napa yo? Napa yo? Ada kelainan ngarannya orang itu. Minto aja kada waras ucap. Nyata-nyata sudah berbau, asalnya berbau, nang dibawa ke kemari berbau, habisannya berbau, lalu merasa wangi, sedang saja. Sedangkan karena maka jagin, bakal naruh. Tapi orang kada tahu, karena bakantut di sekolah, ujar guru, siapa nang bakantut, ikung bukan menang mangkat tangannya. Ujar guru kantutnya bau kambang, lo mangkat saya ulun. Ujar guru kambang kaki lain ujar. Iya aja tuan guru, ya kalah hati, imam, bila, tukang baca doa, tukang tertib Fatihah, tukang tahlil, tukang baca maulud, tukang baca rawi, tukang baca katidah, samunyaannya bau. Asalnya berbau, tukang hari tahi di bawah berbau juga. Habisannya jangan manusia mati, tikus aja gini mati berbau. Jangan tikus, cacak aja gini, cacak rumah bau. Apalagi yang kenal awak ini 70 timbangan. Lalu bersombong-sombong dasar
itu na sombong, hidung unda mancung ya. Kada terlihat inang di dalam hidung itu ingot. Ngalih, ngalih benar. Mata unda galak, babe cerameng itu na. Sebelah dia ibu, mata penggalak, kada melihat inang di higanya itu tahi mata. Bujur kan? Bibir unda seksi. Pulang lah. Nah, ada mencium bau muntung itu nah. Ujar orang Jawa, bau petek. Bau rokok. Pipi burit kurang lah menambahnya salah. Pinagana burit. Sampai kursi sebulan baca pulang maulah karena apabila sebulan buritnya bagana makan pulang kursi. Apabila berjalan burit kepinggang nyada pang burit di hadapan. Basudana ajar berceramah melihat burit pinagana imu hati. Nah kadang melihat hati nang di ujung burit itu nah di hadapan lawan hadis di mukanya, lawan di belakangnya, jadi di atas lawan di bawahnya, di atas burit lawan di bawah burit. Kadang melihat kita salat. Awak bener kan di tanah gitu kan. Rupanya terkena sudah lihat kan. Tahi kan nyaman aja juga Pak. Tahi lala. Nyaman mereka. Awalnya jaring, tapi jaring barat. Lama jaring yang menjarat itu biar sasak rumah. Jadi kita nilai guru kah, murid kah, siapa tahu dilanggar itu bupati atau kata kepada BPR atau kata, kepala perikatan atau kata, bubuhan gubernuran atau kata, ada kira-kira ada atau kata, paling di sana kalau terus datang. Nah, ya kita nih ingatakan lah, kita nih hakikatnya kita nih babau, asalnya babau, kasih tukang hari yang dibawa tari itu babau, limbahnya mati, babau pulang, jadi ngarannya kita nih guru babau. Lalu guru ini rasa wali, rasa kutub, wali mengutuk. Kalau umpama lagi ada ingat sendiri. Nah, sombongnya itu nang menutup akan ingatannya bahwa ini adalah orang hina. Wa amal ujub wal hasad. Adapun ujub lawan kasirian, pahama kedua-duanya ini khuluqan min khuluq iblis. La'anahu Allah Ta'ala wa man tabi'ahu fihima. Maka ujub lawan diri dengki ini memandang bangga dengan diri dan mandiri jika orang lain, maka itu dua perangai dari segala perangai iblis yang dikutuk Tuhan. Dan perangai orang yang mengikuti iblis. Itu artinya iblis ini kan kepala pemimpin. Banyak yang empat lawan-lawannya. Bubuhan orang yang ujub lawan orang yang paririan. Fa'innahu lama ahjabatu nafsuh istakbara wa kafar. Wa qala ana khairun minhu. Karena iblis karena di hatinya ada ujub, marah dirinya itu hebat, lalu inya kada mau ujub lawan Nabi Adam. Lalu inya kada menyukuri nikmat Allah. Dan inya menyatakan akan ujub nang menimbulkan diri. Ana khairun minhu. Aku lebih pada hulu daripada si Adam. Khairun maknanya tadahulu. Aku tadahulu dari Adam, artinya tatuha.
Nah ini bahaya juga lah. Nyawa kalau tahu kan nyawanya hati undang kakak. Oh, karena merasa tolong minta dahulu, lalu sombong. Padahal nang dahulu, lawan nang taduli kakak lawan adik keluarnya sama-sama di Gunung Garombak. Thumma innahu lamma ra'a ma an'ama Allah bihi ala Adam alaihi salam ghadahu dzalik. Kemudian tatkala iblis melihat Nabi Adam dilajari Tuhan ilmu, nang iblis kagak dilajari, lalu marah si iblis. Akhirnya, nah nang tadi merasa satu pun pada nyawa, lalu ujuk. Nang ini lantaran inya alim, dorong bunga, lalu diri. Nah, jadi orang nang jahil, mahir, orang alim, untung arahnya partai iblis. Hariklah. Asadahu alaihi. Karena Nabi Adam alim, iblis sada, lalu iblis diri lawan Nabi Adam. Falam yazal illa tarda wal bu'da minallah, maka iblis nang didapat daripada ujub dan diri dengkinya diusir dan dijauhkan dari rahmat Allah. Wa amma Adam, adapun Nabi Adam nang dirinya fahasada lahu taqribu wal ittiba'u wal ittiba'u, maka mendapatlah Nabi Adam dihampirkan kepada Allah, dipilih oleh Allah, disucikan oleh Allah. Faham taslam wa salam, maka pahamilah yang di atas tadi, niscaya engkau selamat dan untung dunia akhirat. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Mudah-mudahan perasaan kita selamat dunia akhirat. Ulun banyak-banyak mengharap doakan lawan ujian, doakan kerumahan ulun mudahan diampuni Allah berkah dan diselamatkan Allah dunia akhirat. Dan ulun kerumahan meminta lawan ujian ampuni, maafi, itu akan halalkan dunia akhirat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi yawmiddin. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم لا كل أرض مكتب ويكتب وبدل أبيه ودار الدائمين. رضي الله عنه وعنكم وعن جميع المسلمين وقال رضي الله عنه. ولا تكرهن ما من الله به من فضله على من يشاء من الخلق واعرف قدرك ولا تتعد طولك وحقق وتحقق أنك عبد ضعيف لا تملك لنفسك ولا لغيرك نفعا ولا ضرا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا. فإذا علمت ذلك سلمت وسلمت. ولا تقربن, dan janganlah engkau tiada senang hati ma manallahu bihi min fadli ala man yasha min khalqihi, akan kurnia Allah kepada hamba yang disayanginya atau yang dikehendakinya. Di sini masih ada hubungan dengan diri dengki. Semalam sini membicarakan lawan kita, jangan bersifat ujuk dan diri dengki, karena keduanya itu sifat iblis dan akhlak iblis. Iblis karena merasa dirinya Tuhan, lalu ujuk. Iblis karena memandang Nabi Adam ini alim, lalu dirinya. Jadi karena Tuhan umur, lalu ujuk. Karena ada yang alim dari seorang, lalu yang alim itu diri.
Nah kemudian secara umum bukan nikmat ilmu aja. Apa aja nikmat Tuhan lawan kurang, terutama orang-orang rumah lawan kita. Janganlah hati kita merasa kada senang. Nah, kalau kada senang, berarti kita itu marahnya diri. Nya serumah tangga aja dulu lah. Jangan bisa buahnya itu ya serumah juga. Ya serumah tangga aja, tapi masing-masing lah. Nah kita ini kan sudah kira-kira bakal buatkan orang di rumah aja lagi kira-kira. Sebab menurut beberapa hadis Nabi, zaman-zaman ini sudah ya banyak rumah lah. Jadi nanti kita bicarakan ini adalah masalah rumah tangga aja. Sebab kita kalau pasti bermasyarakat lagi sudah memang lain masanya menurut hadis-hadis itu. Jadi kalau di rumah tangga ini ada yang dapat nikmat, dapat kesenangan, kenyamanan. Nah, kita mendengar kabar atau melihat dijaga hati, nyaman, ada kesenangan. Terutama orang-orang yang hidup ini biasanya senang berat badan dirinya itu ya umpamanya perlu diri, perlu beratnya lah. Itu biasa orang-orang bedang sanak. Kalau bedang sanaknya itu sugi, nang saikongnya susah. Nah itu biasa cepat mengakhiri dan sisi susah kali. Atau nang sanaknya baik rupa, nang saikongnya kada cepat menang sihir itu mana. Nah, bagaimana lang terjadi lawan anak Nabi Adam Qabil Habil itu kan gara-gara bini segarupa kada sama. Nah, nang seikung bininya baik rupa masih kung kada. Lalu orang takkan lagi si bini kada baik rupa membunuh lawan nang si bini baik rupa. Jadi serumah tangga aja dulu terutama orang-orang yang beranak nang kedua, orang nang bermadu itu cepat kan mengarang diri itu cepat benar lawan madunya. Ya kan nang seikung misalnya bulan baju anyar, nang seikung belum ada hendak bulan cuma teduh di tuntungnya, umarah seikut di dawang angkat juta. Nang biasa pangkah. Tapi ada juga orang yang sudah takut akibat daripada diri itu banyak benar. Pertama, segala kebaikan tadi dimakan oleh diri tadi. Bandingannya sama lawan api memakan kayu karing. Jadi sabut. Jadi semuanya kebaikan. Ya kesembahyang, ya ke membaca Quran, ya ke puasa, bersedekah, nampakkan lagi. Kebaikan semuanya habis. Apabila di dalam hati ini ada diri. Lawan madu itu ada diri. Lawan orang sanak itu ada diri. Nang keluar rumah tangga sama aja. Cuma nang jadi kita membicarakan rumah tangga karena itu kewajiban kita. Assalamualaikum itu memang rumah tangga kewajiban kita. Jadi kalau sedang bicarakan orang luar, asal rumah tangga kita tapi berataan. Lalu bagus ini. Ini masing-masing kepala rumah tangga itu nomor kewajiban mengurus rumah tangganya. Jangan mengurus rumah tangga orang, rumah tangga repot juga. Itu. Jadi ya kalau madu, tapi jangan akhiri minta. Umpamanya saikung, terdahulu boleh baju. Seorang belum tuntong lagi. Atau bagus nang saikung baju potongannya. Disorong terkena kehendak sebelah tangannya. Jangan beriri-irian. Namun beriri-irian, ya nung semalam mungkin. Nang saikung melangut. Lalu orang berdiri ini pulang tarik juga pulangnya bisa diurang menawannya. Nah, lalu kena menjulur ilan pas nang lakukan.
apabila sifat kiri ada si iblis tadi nang jadi diri itu minta pang Nabi Adam ya alim itu pang wa'alama Adam al-asma'a kullaha tunah itu jadi wal jahilun ahli ilmi a'da'u selama manusia itu jahil maka mesti jadi musuh bagi orang alim. Artinya orang yang jahil memusuhi orang alim. Jadi lamun ada orang tak alim, ada yang memusuhi itu karena ada takut. Jangan tahu kan memusuhi kan. Macam apa orang alim terhadap orang yang memusuhi dikarenakan orang itu kada tahu, jangan tahu kan memusuhi wa a'lam anil jahil. Jangan dilayani. Perintah Allah khudul afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin. Ampuni dan jangan dilayani, maksudnya jangan dilawan. Orang jahil kalau sudah dilawan jangan. Memang sifat orang jahil mesti sudah kayak itu. Mengkaya kita telah pada tahun kucing terjal kakak mana anak dorong diikut. Padahalnya kadang mengikut, menyimpuk. Namun anak menyimpuk lontangan, dimakan berjalan. Nah, lantaran jahil lalu masih istirahat. Jadi man qalla ilmuhu ka tu'akhiruhu. Apabila orang ilmunya tak kurang, pasti menantang lawan yang salah. Kenapa jadi menantang? Karena sifat iblis. Nah, jadi di rumah tangga ini bersih daripada sifat kiri dan kiri. Jangan bahadirian, rumah tangga itu jangan bahadirian. Kalau misalnya nang bini beranak, ya Allah, nang rapi kada, jangan bahadirian. Astagfirullah, anu masa kala, jadi sekurang jadi masa ni kalah, jadi apa ngarannya syarat terganggu. Ya kalau pernah berdua ini di rumah kalau ikung beranak, ikung kada. Jangan bahiri lang kada di anak, ingatakan. Alhamdulillah aku kada sakit. Kurang beranak aku sakit. Sakit beranak, sakit mengurus. Halayan lang kada beranak, mungkin dulu usap kada beranak, naman benar. Ya kalau usap, ya bohong-bohong kalau usap. Hanya di rumah tangga jangan bahirian lah. Lawan ipar, lawan marwah. Lawan ipar, lawan marwah itu bisa jual ipar. Ipar itu kan dang sanak namanya. Bini ipar namanya, dang sanak laki kan. Ipar jual marwah kan, bini badang sanak. Jangan bahirian. Kalau memang seikung misalnya, bulan rumah. Ulun ulang seikung bulan rumah. Nang seikung belum awal, jangan bahirian. Nah, itu artinya jangan sampai hati itu rasakan dia senang, jangan. Sebab itu nang diberi Allah Ta'ala itu makhluknya nang memberi Allah, nang diberi makhluknya juga salah lah. Mbak Undan makhluk aja itu kan Tuhan kalau kadang memberi, lamun hendak dua menyariki, lamun wani bang, ayo Allah Ta'ala jangan bisa dikit. Kenapa yang jadi memberi orang itu rumah sebuah ulun kada diberi. Nah Allah Ta'ala-nya yang menganggap menwani Allah. Sebab itu kan tadi mana Allah nang memberi kurnia itu Allah. Nah, alaman mereka kalau kurang nang dikehendakinya, nang dikehendaki itu makhluknya juga. Kenapa diri? Nang kaya nang tadi nang dialimakan tuh Nabi Adam, iblis kada, kenapa iblis diri? Iya, sekalinya tandanya iblis itu masuk neraka. Nah, jadi keringkasannya, jumlahnya, kesimpulannya orang menghidang ke itu masuk neraka. Mentotah. Oleh sebab itu lawan mabuk jangan bahirian, lawan anak jangan bahirian. Wah arif kontroka, ikam harus kenal siapa sebenarnya ikam. Diri ikam itu sebenarnya itu siapa?
dalam khobar man arafa nafsah arafa rabbah. Siapa mengenal sebenar dirinya, niscaya mengenal sebenar Tuhannya. Dirinya itu siapa kan? Di bawah kekuasaan Allah. Hamba itu di bawah kekuasaan Allah. Lalu Allah yang menguasa itu ada memberi. Ingat-ingat. Seorang hamba jangan melawan-lawan. Seorang hamba jangan menentang-nentang. Orang yang tadi menentangnya. Ingat akan waninya menentang Tuhan. Waninya menentang Tuhan. Waninya. Ingat-ingat seorang itu hamba. Nang memberi lawan orang itu Tuhan. Kenapa jadi menentang Tuhan? Kada ingat diri itu apa? Tapi manusia lagi kada ingat nang aku ni hamba. Nah, jadi waktu malah jadi orang kalah kada ingat nang diri hamba, lalu rasa sorong nang jadi Allah, rasa sorong nang alim. Padahal ilmu sifat Allah. Ya kabar duit kami nak juga pulang, ya kabar duit kami nak juga pulang kada ingat nang sorong ni hamba. Jadi rasa Tuhan, rasa sorong jadi Allah. Buktinya sugi, nang sifat sugi itu sifat Allah, sugi itu sifat Allah. Ya kabar pangkat kami nak juga jadi bupati kita. Yang kedua, ingat-ingat sorong ni hamba. Lamunnya kada ingat, kalau lagi kada ingat, munnya kada ingat rasa sorong nang berkuasa, sedangkan nang bersifat berkuasa itu Allah. Manusia apabila lupa diri dia matinya orang baru menasihati nyawa jauh menasihati ingat-ingat di diri. Munnya ingat mandirinya pertama hina, nang kedua jahil, nang ketiga pulang boib, nang keempat pulang lemah, nang kelima pulang fakir. Wa'rif qadraka ay bihannaka 'abdun dha'ifun. Harusnya ingat bahwa kedudukan dirinya. Bi'annaka 'abdun dha'ifun. Artinya engkau itu hamba Allah dan Nabi dhaif. Kada kau merubah, kada kau mengatur. Kalau Tuhan sudah mengatur kepada orang yang kaya itu bagusnya, sugi, bola rumah, baik rupa. Sorong mana kada bisi rumah, mana kada baik rupa, mana kada berduit. Itu sudah Tuhan mengatur kayak itu sudah. Nah, ingat-ingat diri, jangan bahir-bahirian. Wala tata'adda tawrafat dan janganlah engkau melimpati batas kedudukan mereka. Jangan jadi Tuhan. Wahabtuh dan hendaklah engkau bujur-bujur mayatanakan. Watahaqqaq sama aja. Annaka abdun dha'ifun. Akan bahwasanya engkau itu sebenarnya hamba. Tidak ada mempunyai sifat ketuhanan. Sifat kekayaan kada bisi, sifat ilmu kada bisi, sifat kuat kada bisi, sifat kuasa kada bisi, sifat sebetulnya lagi. Sifat ilmu kada bisi, sifat kaya kada bisi, kuat kada bisi, kuasa kada bisi. Apa tadi sifat fakir lah, fakir jahil. Nah sifat kemuliaan. Jadi kita ini kada bisi sifat kemuliaan, kada bisi sifat sugih, kada bisi sifat alim, kada bisi sifat kuasa, kada bisi sifat kuat. Itu kita. Nang bisi ilmu Tuhan, bisi kesugihan Tuhan, bisi kekuasaan Tuhan, bisi kekuatan Tuhan, bisi apa pulang dari bisi apa tadi kemuliaan, bisi kemuliaan Tuhan. Wala la tamliku li nafsika, tiadalah engkau mempunyai di diri engkau. Wala li ghairika dan untuk orang lain. Naf'an akan menarik manfaat. Manfaat itu banyak. Misalnya aja manfaat itu duit. Ini misalnya aja duit.
diri engkau hamba kada kawa menarik duit gasan diri kan, atau hendak menarik duit gasan orang lain. La tamliku linafsika wala tamliku li ghairika naf'an ay jarra naf'in. An ay jarra naf'in. Kada kau menarik manfaat kada kau. Gasan diri seorang menarik duit kada kau. Apalagi menarik duit gasan orang yang di rumah kada kau. Sebab seorang hamba. Jadi nang mau unjuk duit lawan seorang itu Tuhan. Nang mau unjuk duit lawan orang nang di rumah seorang untuk. Jadi sama-sama laki lon bini itu sama-sama dibagi Tuhan. Kada ada perasaan bahwa laki memberi bini. Nah ini bahayanya. Kada sedikit di hati nang merasa rasa laki memberi bini, rasa laki memberi anak. Akhirnya merasa hamba memberi anak. Perasaan demikian itu merusak sifat kehambaan dan mengaku sifat ketuhanan. Coba pang diperiksa hati, sebab kita ini kan sehari-hari memarati kubur. Hendak mati aja berarti aneh hendak mati. Kada ada orang yang berjauh dari mati, kada ada. Nang penting polbin salim hati kita ini bersih. Di mana hendak bersih, lamun kada ada ilmu. Jadi tadi diri engkau itu hamba. Dan hamba itu dhaif. Dan ada kawa hendak memilikakan. Kan latang itu memilikakan. Kenapa jadi memilikakan maknanya semeriku? Ataunya tumaliku. Inya menurut ilmu nahu. Lawan sorok itu dibaca tamliku karena ini mutahanfi dengan huruf jar li nafsika itu penganda udah. Ya kanya kada linafsika nafsak aja wala tumaliku. La tumaliku. Karena ada li lalu la tamliku aja. La tamliku tidak bisa memilikiakan untuk diri engkau dan kada kawa memilikakan untuk diri orang lain akan menarik kemanfaatan. Misalnya duit. Itu nama lain-lainnya sama. Wala darran wala tamliku li nafsika wala li ghairika darran aidaf anhu. Dan kada kawa engkau menolak akan kamu borosan untuk diri atau untuk orang. Lamun misalnya susah diri seorang kawa kita menolak kesusahan itu kada kawa. Sebab lamun merasa di hati unda menutupi akan kesusahan yang wadinai. Nah, itu nang kakak sudah ada punya sifat ketuhanan di hati. Nah, itu. Kadang-kadang orang-orang di sifat ketuhanan di hati ini kada merasa. Kada merasa ditutup, perasaan itu ditutup. Padahal banyak banget sifat ketuhanan dalam hati. Tapi ditutup, lalu ya kada melihat. Kada kawa kita kada kawa. Hendak memberi duit kada kawa, hendak artinya apa? Menutupi akan kesusahan kada kawa juga. Baik diri kita maupun dulu karena kita ini hamba baik. Wala mautan ay wala imatatan. Dan kada kawa jo mautan imatatan. Kada kawa memati. Nangaran ulang doa ini kada kawa memati. Wala hayatan ay ihya'an. Kada kawa jua pulang kita apa? Mahidup apa? Ay ba'dan lil amwat. Dan kada kawa pulang membangkitakan dari kubur. Kurang baik. Jadi yang penting diburikin bagi kita juga sama-sama adalah jangan sampai bahagia di rumah lawan tang sana, lawan madu, untuk ada. Dan jangan merasa di rumah sini sorong mau ongkos, jangan sorong nang menapali kekurangannya, sorong nang memodali, sorong nang menghidupi, jangan ada perasaan itu. Kita ingatkan
kodarnya kita, yaitu hamba yang baik. Wala tata'adda tawraka, jangan melimpati daripada batas kita. Fa'idha alimta dzalik, apabila engkau sudah mengetahui sifat perhambaan tadi, salamta, mesti engkau menyerah. Mesti engkau salamta itu menerima. Salamta niscaya engkau menerima. Apabila ikam sudah tahu menerima ikam dasar bujur. Coba umpamalah menghendak yakin, umpamanya duitnya itu aja aku nang menariknya. Keluar di paruh rumah adalah di duit. Nah, ada. Lalu umpama aku aja ada duit di tangan, awalnya menunjuk tangan itu, coba tangannya tuh dipacul, disuruh unjuk duit kan bini kawalah. Kada tahu jadi duitnya gitu nang menggerakkan hati Tuhan, menggerakkan tangan Tuhan juga. Lalu kenapa jadi mengaku unda nang mengongkosi, unda nang menutupi kekurangan, unda nang memodal. Di dalam hati ada perasaan, apalagi kita ucap dimuntung. Ya kepada unda nih memodali, ya kepada unda nih mengongkosi, ya kepada unda nih menapariakan kerugian nyawa. Lawan muntung apaan ya Allah, ingat sorong lain Tuhan, lain Allah, lain sorong hamba. Wa salimta, dan selamat engkau. Wa tadabbar qawlahu ta'ala, dan hendaklah ikam memikirkan akan firman Allah di dalam Quran. Ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Artinya ma yaftahillahu, yaftahilah maknanya hanya baris di bawah. Ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin, sesuatu yang membuka oleh Allah Subhanahu wa ta'ala gasan manusia mir rahmatin, daripada tanda kasih sayangnya. Bukan Tuhan itu Rahman, Tuhan Rahim, lalu bersifat rahmat, yaitu kasih sayang. Tanda kasih sayangnya Tuhan membuka akan lawan manusia. Nah, apa tandanya? Menurut tafsir karizkin wa maforin. Jadi di bawah rahmatin itu karizkin wa maforin. Ini menurut tafsir, bukan menurut terjemah. Seperti rezeki dan seperti hujan, Tuhan membuka akan untuk manusia rezeki atau hujan. Fala mumsikalah, maka tidak ada seorang pun yang sanggup menahan bagi si rahmat itu. Jadi kalau hujan turun, seorang pun kada kawa hendak mahampihi lawan hujan tadi. Nah, duit pang lamunnya datang, hitung-hitung kadnya kawa pang hendak menahan-nahani. Lamunnya dasar nikah, ya, datang ke rumah orang itu, saban hari Jumat, kada kawan yang lain menangati nyawa jangan ke rumah itu lagi. Kada kawan mun dasar nikah, ya, nang maanjuri duit itu nikah, ya, perintah Allah. Kada kawan ditengati, ang kaya orang nak mati kah, kawalah menangati ajar, ya. Kada kawan. Tagar manusia jahil tadi lalu diri. Nah, kajar menyangklok ke rumahnya. Ini padahal enggak sama jalannya ya jadi guru juga. Tapi nak kainnya terus ya padahal enggak guru juga. Kenapa jadi kainnya terus? Kada kaya unda terbaginya. Hamas dunia itu kada ingat di diri. Ma yaftahillahu lin-nasi rahmatin.
sesuatu yang membuka Allah Ta'ala bagi manusia daripada tanda kasih sayangnya seperti rezeki dan hujan, pada mustikalah jawabannya. Itu. Maka ini jawab materi. Tidak ada yang sanggup menahan baginya bagi rahmat tadi. Ayo jadian kayak apa aja jalan hendak menutup kada kau tutup. Hujan kada kau tutupi. Bisa tu lah. Rezeki pang kada kau tutupi juga. Amun nyarahatan orang itu pas naik daun, kada kawan lain yang kain lupa. Kada kawan jadi kita percuma kita bersifat kiri. Kan orang kiri itu hendak menahan nih. Nang rezeki orang itu seperti orang kahidian kayak itunya. Jika orang yang banyak daerahkan ke situ hendak tutupnya. Itu sifat orang kahidian kayak itu. Uang yumsik, ulang kan terima ya. Ada di sini wama yumsik. Nah, kalau Tuhan manahan, ulang nanya. Kalau Tuhan manahan, tentu aja min dzalika wa ma yumsik min dzalika. Artinya wa ma yumsik Allah min dzalika rahmat tadi. Fala mursila lahu min ba'di. Maka kada ada nang mangirimi lahu bagi imma tadi ma yumsik min ba'di imsa'ihi ta'ala. Sesudah Tuhan menahan. Lamun Tuhan tak kada mengirim rezeki kawan orang itu atau kada mengirim hujan, maka kada dengan kawah hendak mengirimnya. Kalau anu jalan apa Tuhan jalan kada memberi rezeki, unda bakal memberi mengganti ya kan Tuhan kada rawa. Kalau bisa kumpul ya kada turun hujan, unda jaga ulah hujan buatan luput kena. Maksudnya hujan buatan itu anak dikumpul tak turun sekadanya turunnya di Tokyo gitu. Di bawah angin kada kawah. Jangan hendak menurut Tuhan, jangan. Pantang-pantang ada bisi ilmu, teknologi nang harap. Lalu tina nak menyerupai Tuhan kita. Jangan. Ada kawah. Nah ini dalil bagi apabila rezeki datang kepada orang, kada kawan yang lain menahaninya. Dan apabila Tuhan kada memberi, yang lain kada kawan nulungi. Lalu masalah ayat ini nama yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsikalah, dan itu aja lah. Inggan fala mumsikalah, dan itu aja. Tuqra'u kulla yaumin sama marratin di saat rezeki hissan wa ma'na. Apabila dibaca saban hari 8 kali bulik, Allah Ta'ala meluaskan rezeki zahir dan rezeki batin kepada si pembaca yang rutin itu. Jadi mulai esok nanti kita sama-sama berimbang membaca. Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsikalah, diulangi 8 kali. Tuqra'u kulla yawmin samana marratin li sa'atir rizqi hissan wa ma'na. Dibaca mulai ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsikalah, dan itu aja. Dan itu aja boleh pulang ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsikalah, ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsikalah. 8 kali saban hari rutin mengamalkannya, Tuhan meluaskan rezeki nang zahir dan rezeki nang batin. Rezeki batin itu ilmu, minta. Rezeki zahir itu duit, minta. Jadi ini amalan orang nang berdagang. Kita baru lagi membaca masalah dagang kalau rencana setelah selesai kitab ini, karena ada kurang sambungannya, itu ada sambungannya di Mbah Tontong ini ada sambungannya. Ada sambungannya, yaitu nang di pertama ini adalah nang pertama itu. Ini kan wasiat, kalau limbah wasiat kena hanya nang ilmu nabrosnya itu.
limbah tuntung itu insya Allah hanya kita masalah badagang. Nah, napa nang boleh diperjualbelikan, napa nang kada boleh. Kemudian jual beli nang sohih nang mana, nang fasid nang mana, insya Allah. Karena ada nang berjual beli, nang mendengar lah. Ada nang berketewaan, nah ada nang berinjaman, ada nang upah, ada pulang di antaranya nang mendengar ini nang tanda-tanda. Itu semuanya insya Allah. Karena kita bicarakan sekadar nang perlu insya Allah. Jadi kita boleh kira kali lah. Siapa membaca saban hari 8 kali boleh rutin, yaitu ma yaftahillahu linnasi min rahmatin pada mumsikalaha, niscaya dimudahkan Tuhan rezeki zahir dan rezeki batin. Tuqra'u kulla yawmin sama namarat li sa'atir rizki hissan wa ma'na. Habis sudah. Wa qawlahu atas kepada nam tadabbar qawlahu tadi. Dan hendaklah pikirkan pulang firman Allah ini. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha' wa tanzi'ul mulka mimman tasha' wa tu'izzu man tasha' wa tudhillu man tasha' biyadikal khairu innaka 'ala kulli syai'in qadir tulijul laila fil nahari wa tulijul nahara fil lail wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayyi wa tarzuqu man tasha' bighayri hisab. Artinya Allah Adam, Qul, hai Muhammad, sampaikan. Baca olehmu, Allahumma, ya Tuhanku, malikal mulki, yang memiliki kekuasaan. Tu'til mulka man tasha. Ay, tu'qui. Tu'qui, maknanya tu'qui. Engkau memberi akan pangkat. Man tasya'a min khalqika, akan orang yang engkau kehendaki sebahagian dari makhluk engkau. Jadi sebahagian makhluk engkau diberi oleh engkau akan pangkat. Coba yang jaga pangkat jadi bupati, kan sikung aja kalau orang jadi bupati itu di Martapura. Cobaan ke Martapuraan jadi bupati, siapa rakyatnya? Jadi sebahagian aja. Nah disinilah kita ingat-ingat bahwasanya pangkat itu Allah ampunnya. Jadi bupati jangan malah berpangkat. Nah, tetap pulang kah? Lalu si rakyatnya pang pulang termasuk ulun deh. Jangan bahiri bupati itu nyamannya bermotor hitam. Aku baca aja kada bisa. Biar ngaran si ije. Tapi kada bisa baca jangan bahiri. Mun bupati bermotor bisi motor jangan bahiri. Nah itu contohnya aja lah. Ada pangtambahannya pula. Lamun Tuhan sedang memberi pangkat jadi bupati. Nah, jangan hendak jadi bupati dengan jalan manapal lawan DPR. Sedang aja kapadasnya tak. Munnya kurang Lombok ditambahi pulang. Kada ulunnya menyampaikan benar menyampaikan jangan baca kapalan yang siapa nang diangkat Tuhan itu nang jadi. Jangan lurung hendak nang haram-haram itu jangan digawi. Pangkat jangan dicapai dengan lurung tapal dan sogok. La mimman tasya. Ya Allah. Pian dua nang mencabut akan pangkat dari makhluk nang pian hendaki mencabutnya. Jadi ada kalau nang bangun guring. Harus sekalinya pengumuman ampi. Nah itu nang mencabut Tuhan tuh. Jadi jangan melibat-libatkan kurang. Ini mesti ada ini nih. Ada orang nang keempatnya aja. Jangan. Ingatakan Allah nang mencabut ma'ampihinya. Wa tu'indu man tasya.
Angkau jualah nang memuliakan akan orang nang kian mul kehendak. Ai biitaihi dengan mendatangkan kemuliaan. Jadi waktu izu anta man tasya'u min khalqika biitaihi. Engkaulah memuliakan akan orang yang engkau kehendaki dari makhluk engkau dengan mendatangkan kemuliaan itu. Akan orang nang lain kada pemainakan. Dasar dia. Aja orang kan dimuliakan Tuhan lah wali beti lanjang sedem. Nyawa jangan apa kalah. Jangan menyambati nyawa jangan Tuhan kena. Orang dimuliakan Tuhan. Cobaan namun Tuhan tak ada memuliakan non orang. Lalu berturban gana, bajubah, kandal, batas deh, gana, ujar orang kampung pabila mulai gilanya. Ini kan kamu Tuhan menghinakan kakak Tuhan sudah. Pabila paneng dia mulai namanya Tuhan menghinakan. Tuhan memuliakan bercelanjang tak ijang yang pakai ijang yang Tuhan kena. Jadi orang memuliakan Tuhan lain, orang menghinakan Tuhan lain. Wa tudhillu man tasya'a bi naz'ihi minhu. Dan engkau juga nang menghinakan orang nang engkau kehendaki daripada makhluk engkau dengan mencabut kemuliaan tadi dari dirinya. Nah diambilnya, diambil. Karena ya. Jadi nang mulia jangan batapak dada, nang hina ampihne, jangan diampihne, jangan batakit hati. Harus kembali kepada Allah semuanya. Biyadikal khairu ay biqudratika. Al khairu ay wasyarru. Tetap cerita. Biyadika biqudratika. Dengan kekuasaan engkau jualah. Al khairu kebaikan dan kejahatan. Innaka ala kulli syai'in qadir. Bahwasanya engkau atas seluruh sesuatu sangat menguasai. Tulijul laila fin nahar. Ay tudkhilul laila fin nahar. Engkau memasukkan malam ke dalam siang. Wa tulijun nahara fil lail. Engkau memasukkan siang di dalam malam. Itu kekuasaan Tuhan. Ini hari ini siang. Kalau nang malam tadi di mananya? Ada di dalam siang ini ada, malam di dalam siang ini ada. Maninya aja malamnya jam kita orang bunga. Bahari pianlah guru semen kok. Daripada sidin anak malajari sifat 20 jangan merasa alim muridnya. Ditakuni sidin murid besok. Ya kaum pamangin apa kalimahnya isim. Nah isim napa mufrad bujur sudah. Napa tandanya tanda isimnya. Nah, kemudian ini napa pulang? Ini Arabnya mubtada umpamanya. Napa arti mubtada? Ini misalnya pas sudah. Dalilnya napa di jurumnya? Ini di alfiyah apa? Ini pas josmian. Khobarnya mana? Yang ini. Napa arti khobar? Ini pas penyan sudah. Kada kawal lagi. Kudin aku ini pas ujar sidin. Bulu katiak nyawa berapa? Jadi ujar murid, ulun ketiak kada bebulu. Jadi ujar sidin, bulu mata nyawa berapa? Nah kada tahu ulun jar. Apabila murid menyambat kada tahu. Nah lah kada tahu kalau kada berilmu kalau jahil kalau inggih. Nah lamun kada naik kelas, kada salah unda. Itu guru sama enggak. Bapak dah alim. Bapak dah alim bulu mata aja kada tahu hitungannya. Tahu bulu nang di bawah itu. Bisa kami hitungnya urus. Sasar sedikit ya guru usop. Nya sasar guguran lah bujur juga. Aja guru usop ya. Sama-sama aja.
Kalau Tuhan memasukkan siang dalam malam, malam dan siang. Jadi waktu siang itu malam ada di dalamnya. Waktu malam siang itu ada di dalamnya. Wa tukhrijul hayya minal mayyit ay wa tukhrijul al hayya kal insani wa ta'iri minal mayyit ay minan nutfati wal baydh. Dan engkau mengeluarkan yang hidup seperti manusia dan burung daripada yang mati keluarnya, yaitu dari jadi manusia. Ya Allah, hanya kekuatan itu kan. Dan baik pulang burung dari mana? Intalo itu mati. Nah, di dalamnya kalau ada burung hidup. Arti burung itu nang baalar, itik, burung dua ayam, burung jangan yang sana, burung ngarannya. Waktu kerjul majita minal hai, engkau pulang mengeluarkan nang mati, ya kan? Nang mati, ya tadi apa? Kan nutfah wal baydh. Ya kan, mengeluarkan nang mati seperti air mani, mati kalau tidak seperti intalo, mati kalau minal hayy dari nang hidup manusia. Kalau nang keluar air mani itu padanya hidup. Nah itu kemudian pulang si intalo keluar daripada burungnya hidup. Ya kalau, nah ya kaitik sama intalo ya kalau lain suaranya. Jadi lamun nang artinya orang salah anu banasib suara ya bana itik ba intalo beundur-undur aja. Dan jadi tafsirnya nah. Qul Allahumma ya Rabbi malikal mulki. Ya malikal mulki, ya malikal qud. Tu'ti al-mulka ya ad-darajat man tasha min khalqik wa tanzi'ul mulka mimman tasha min khalqik wa tu'izzu man tasha min khalqik bi ita'ihi wa tudhillu man tasha min khalqik bi nalhihi min bu biyadika bi qudratika al-khairu ay wasyarru wa tukhrijul mayyita min al-hayy kan nutfah wa tukhrijul mayyita kan nutfah wal baydh min al-hayy kal insani baqa'in wa tarzuqu man tasha bighairi hisab. Dan engkau juga yang memberi rezeki hamba yang engkau kehendaki. Nah jadi orang yang sugih itu kalau Tuhan yang memberi, jadi yang susah jangan diri dan jangan menutup jalan rezeki orang. Ini lah lorong rezeki orang, lorong sini jangan ditutup. Dan memang kalau nutup juga malah ditutup, malah membungkas lorongnya. Nah pada sakit hati, ya namanya Tuhan, orang yang sakit hati itu karena iri mati umurnya habis. Tuhan mengatakan ulmutu bighayrikum. Matinya itu karena penyebabnya karena tarik arahatan tarik lawan orang agak jantungnya. Ulmutu bighayrikum. Jadi orang pahirian, orang pemarah, matinya itu sedang marah datang, di situ matinya. Mati marah, baguslah. Terus kalau malah nikah. Jadi watarzuqu anta man tasha min khalqik bi ghairi hisab ay rizqan wasi'an. Maknanya bi ghairi hisab ay rizqan wasi'an. Nah lalu itu sudah maknanya kayak itu. Hasilnya kita jangan mengiri. Ya kalau dan apabila kita berpangkat atau sugih, jangan bertetap dada, ingatkan Tuhan yang memberi itu. Apabila kita misalnya asalnya berpangkat lalu ada lagi, jangan sakit hati. Asalnya sugih lalu susah, jangan sakit hati. Dan jangan menghiri ironi orang yang berpangkat dan sugih, minta. Nah kemudian faedah daripada ayat ini. Man shalla 'ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa qara'a qulillahumma malikal mulki ila bi ghairi hisab damat lahun ni'amu wa wuqiya syarra dhalimin.
Barang siapa membaca sholawat lawan Nabi sekali, kemudian membaca akan Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka 'ala kulli syai'in qadir tulijul laila fin nahari wa tulijul nahara fil lail wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasha bighairi hisab. Rutin membaca malakannya teman hari pertama salawat sekali, dan dari itu ayat yang dua ini sekali kan dua ayat dulu hingga inna ala kulli qadir ayat tulis ulang sampai hisab ayat ya dua. Pokoknya salawat dulu sekali, hanya membaca Qulillahumma sampai hisab. Niscaya damat lahum ni'am, dikatakan Tuhan segala nikmatnya bagi orang itu. Wa wuqiya, dan ia dipelihara Allah syarra dhalimin, akan kejahatan orang-orang yang jahat. Tadi kan pintu rezeki supaya ilmu, supaya berduit. Ada namanya pulang supaya rezekinya tadi, ilmunya jangan hilang. Lawan orang menggiri itu kada sampai kejahatannya. Nah, jadi dua sudah dapat amalan, tinggal lagi yang bayar berapa. Ini nukar teras, yang ini nukar teras, bayarnya kagak. Wal hadara kullal hadari. Nah, lihat dulu. Waspadalah. Waspadalah. Itu memang maknanya wal hadar kullal hadar itu waspadalah. Minal kadzibi, daripada berdusta. Nah ini kalau begini zaman gosip. Begini nang Tuhan nang anom nang begini nang bujang gosip bilang dah. Jadi ujar ulun lawan begini yang di rumah, ini zamannya zaman bunyinya. Bunyinya. Sudah cincin. Hujan potong yang siap. Bunyinya. Lawan orang kota. Siapa pulang ikan ini banyak aja di kampung. Lawan ante. Buah ikannya memang harus sekolah terus ke guru lain jauhan. Nah kalau ini zamannya zaman bunyinya. Bunyinya. Bukan. Jakarta. Bunyi pada kadang-kadang. Zaman bunyinya gosip, zaman katujuh menggaduri orang, matinya hari Ahad tadi sudah julang awas badinian jangan menggaduri orang lah. Apabila menggaduri orang matinya kafir. Ada kisah dalam kitab dibacakan hari Ahad tadi orang jadi tukang bang Bilal 40 tahun sekali mati, para tahun mati ambilkan Quran. Diambilkan Quran dan sama. Sekalinya menerima Quran, saksikanlah bahwa aku sudah lepas dari Quran ini. Dan aku sekarang menjadi Nasrani. Lalu mati kafir. Diganti pangkat menjadi Bilal, adingnya pulang. 30 tahun, pulang nang ading nang tadi 40 tahun. 40 tahun. Diganti bangga ading 30 tahun, hendak mati kayak itu pulang, mati kafir tu. Padahal nang kakak tadi 40 tahun jadi Bilal, nang ading 30 tahun gantiannya. Sama ikhlas, artinya kada bergaji. Bilalnya Bilal yang sugih kada bergaji. Ya matinya kafir. Padahal ikhlas. Lalu timbul ading nang ketiga, nang ini nang tulak haji tawaf. Mbak itu lalu bertingkuk di Baitullah tangan, lalu berdoa, ya Allah matiakan ulun Islam, matiakan Islam. Lalu ada ulama yang tawaf itu mendengar, sedang kalian pun berkuliah doanya jangan itu, lalu pun aku nih sih den, ngapa ikan doa jadi sebutin itu aja, kadang-kadang kenapa? Jadi berdoa mati Islam aja, dah ulun atas itu menjadi panggilan berkesong. Pegawaian pang bertakon non kesakan, iya kesakan nanti deh. Jadi ujar yang guru tadi, kenapa gara-gara wiang dan sana kita itu selain daripada jadi tukang Bilal, apa garang?
ieu sakalinya katujuh menggaduhi hal ehwal urangna atau hal ehwal urang. Jadi jar kulon bebinian hari Ahad tadi, hari ini lalakirna jangan menggaduh hal ehwal urang karena matinya kafir. Ada nih ulang jangan berdusta, yang tadi ulang kada bujur tah. Bunyinya aja bini guru betianan bunyinya datang di mana? Menang kada sembahyang itu betianan lah. Kalau ini bahasa ngaliban lah ini. Fa innal kadhiba mal'unun. Karena orang yang berdusta itu dikutuk binafsil kitab dengan dalil Quran. Wa man atlaqa lisanahu bi ta'atil kadhibi saqatat adalatuhu wa ruddat maqalatuhu wa nuqisa miqdaruhu wa kudziba akhbaruhu wa jarahu an-nasu wa hana baina sa'il ajnas. Dan siapa-siapa yang membebaskan ia akan lidahnya dengan memperbuat dusta, niscaya gugurlah sifat keadilan di dirinya dan ditolaklah segala kata-katanya dan dikurangi kemuliaannya dan didustakan orang segala berita yang datang di muntungnya walaupun bujur. Orang kada percaya lagi. Wazdarahun nas dan menghinakan akan dia oleh kurang. Wahana baina sa'il ajnas. Inya sendiri pun merasa hina juga apabila berkerubut kurang. Fal hadara minal kadhibi bil kulliyah. Maka waspadalah engkau daripada berdusta cara apapun. Wajtanib ma yujibun nuqsana wal qaliyah. Jauhkan diri engkau bersifat dengan yang menyebabkan kurangnya derajat engkau wal qaliyah dan nang kada menjadi faedah. La tata'afahu jiddan. Janganlah engkau memperbuat akan dusta itu jiddan bersinghaja wala hazlan dan bergaya-gaya. Wala yaqobatan, janganlah berdusta di waktu bangun. Wala manaman, jangan berdusta mengesahkan nang waktu guring. Maksudnya kita kan ya kaumpama bepander katakan waktu bangun. Jangan pander itu dusta. Atau kita bermimpi. Nah, jangan berdusta juga. Ya kan kada bermimpi-mimpi tambah pada anda bermimpi ya mendapat buruk. Padahal kada berdusta kalau adanya. Nah, jadi itu maksud mana? Nah, kalau yakobotan itu nang bukan mengesahkan mimpi. Pokoknya jangan berdusta. Bi anta pula. Nah, ini taswir bagi mana-mana. Bi ini taswir bagi mana-mana. Bi anta pula roa itu kada. Padahal dalam surah aku bermimpi anu padahal kada. Papil hadis di dalam hadis disebut man kadzaba ala ainihi bima lam tarahu kulli fa yuqada baina sya'iratain min narin wa man istama'a ila hadits qaumin wa hum lahu karihun subba fi udunaihi anuku wa huwa anuku dan situ tak anuku dan situ hadisnya. Barang siapa berdusta atas nang dilihat matanya dengan nang kada dilihat. Artinya pada bermimpi anu padahal kada. Niscaya akan dipaksa mengikat antara dua rambut dari api. Kada kawanya mengikat api diikat kenapa? Kada kawa mengikuti rambutnya kan kada kawa sebab api pang. Disiksa terus-terusan itu artinya barang siapa mendengarkan kepada pembicaraan kurang, sedangkan kurang kada ketujuh pembicaraan itu didengarinya. Nah ini nang ketujuh memasang salingannya menguping. Orang kan buka pandera lalu mendengar. Wah ini yang tahulah. Kita wah ini nak berdiam aja sah di sorot orang. Nang wah ini zaman fitnah ini berdiam kita di sorot orang. Apalagi berdarah. Beranai kada ada apa-apa ya tadi sholat orang apalagi baulah rumah makinnya bunyinya
macam-macam. Nang orang beranai kan sudah macam-macam untuk orang, apalagi orang begana. Ini memang zaman fitnah sudah. Jadi yang penting macam apa? Yang penting kita ini mengampuni orang, memaafi orang, jangan menyari kilauan orang. Ya kalau mendoakan mudah-mudahan berataan selamat, itu yang penting udah. Yang penting intinya sudah. Emang sama zamannya kita, zaman yang bunyinya nih. Barang siapa katuju mendengarkan berita nang kurang, kada katuju didengar berita itu. Ya Allah, niscaya diluruk di dalam dua telinganya al-anuq. Napa makna anuq? Bahwa rasul mudah timah nang dihancur daripada api. Jadi janganlah katuju hendak menguping-nguping nang orang kada katuju didengari pandar. Misalnya dia tak bepandaran, napa kan pian pandar. Anu kada katuju didengar orang. Ya kan model rapat tertutup kah modelnya adalah. Nah, kada boleh nang lain tuh hendak mendengarkan mengapa? Maka mendengarkan tuh hendak di anu pulang, hendak diberitakan pulang kah sampai kayak Jibril tahu. Hendak jangan memperhatikan kesupanan orang, keaiban orang. Nah, kena hendak ngomong dari itu kemari ulang, jangan kayak itu jangan. Nah, ini bahayanya nah, kalau gampang karena dituangi di dua telinganya akan apa kena timah nang hancur. Al-hadisa wala tuqbil anil kadzabin. Nah, dan janganlah engkau menyambung berita nang dusta. Ini sudah tahu aja ini dusta dipandangkan orang ke lain. Nah, ini ngarannya ulang ini mengengket dusta. Fa inna dzalika yunsabu ilaika. Maka kena nang dipadakan orang ke dusta ikan. Padahal ikannya bunyinya. Nah, wa ya'udu dzammuhu alaika. Dan kembali kena celaan orang ke ikan. Nang asal tadi tersembunyi jadi tadi bujur jual. Namun kita tak mengempet barang. Ya kalah, namunnya barangnya palsu nang ditangkap polisi siapa? Kita hanya nang ampunnya. Bunyinya. Wa fi sahih Muslimin qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kafa bil mar'i kadziban bi an yuhadditha bi kulli ma yasma'u. Cukup seseorang itu dusta bahwa ia memandar samunyaan nang didengarnya. Jadi lamun kita mendengar 10 macam dan 2 macam aja yang disampaikan. Jangan habis lalu. Lamunnya habis lalu, bah itu berdusta nih sudah kena ada. Mesti labihan kena kada sebiji huruf 2 labihnya. Ini banyak yang kabar di luar adalah ada cucuk lawan keadaan nang di dalam rumah. Dalam rumah enggak ini nah, tapi di luar kabar macam-macam. Itu bang tadi. Bunyinya. Namun masih pandangan dusta itu mau kita mau pada mengayu otaknya pada mau gurih. Bunyinya. Wa fihi dalam hadis ulam an Umar radhiyallahu anhu bihasadil mar'i min al-kadhib ayyuhadditha bi kulli ma sami'a wa idza aradta misdaqa ma qulta fasma' ma yaquluhu an-nasu fil majalis idza qila lahum qala fulanun kada fa in kana min ahli istilan tasma' man yaq'anu alaihi. Apabila engkau menghendaki kebenaran apa yang bakal disampaikan ke orang, dengari dulu apa pandar manusia di majelis. Apabila dikata orang bagi manusia, si anu berucap kayak ini, apa pandangan orang banyak. Apabilanya ujar orang bujur, nah hanya sampaikan ke lain. Model yang di majelis ini yang dibaca kitab. Nah, ya kalau tawa aja kita memandang pulang ke lain, so, dibujur. Nah, itu apabila nang dipandar tuh balon tantu bujurnya model kendara nang di tanah-tanah nang di tanah-tanah ada ustah di asih apalagi disampaikan pulang ke orang lain memauki orang pandar di tanah lain pada kita banyak dustanya daripada bujurnya bilang wah ini malah itu bang Tarjun badiam aja untung kita saya disalahkan orang kalau ibu pandar di zaman sudah kayak ini Pak Inkana min ahli istilah membujur jua lam tasna man yat'anu ada jangan engkau mendengari orang nang menghinakan atasnya
Nah, jadi apabilanya urang kali pandarnya bujur, tapi menghinakan ke urang, jangan didangari. Kan biasanya ada dudukan, lima dudukan itu ada orang berpandar. Lalu samunyan pandar itu orang percaya, tapi kata-katanya itu mengaibakan ke orang lain. Balik apa? Jangan didangari. Karena apabila kita mendangari, karena kita umpat bahwa mengaibakan orang itu tadi, gara-gara mendengar tender orang tadi di majelis, jangan majelis itu di tanah saja, nang bunyinya tadi, jangan didangari. Matinya pang banyak dalam rumah aja, kalau saya banyak di tanah, macam-macam kabar di tanah. Kemudian pulang. Walau yuqbal maqala walau kana shadiqan. Nah itu wa in kana min ahli al-kadzib, namun orang itu dasar pendusta dan kada diterima orang pandarnya, walau inya napa bujur pas terlihat jika ayat salihah ini sisa, maka pilih ika mandak memandar-mandar kada-kada. Kan sudah tahu aja kalau orang itu bapandar di majelis, pandarnya itu dusta, lalu orang kada percaya, nah terserah ika aja. Menhendak maasi nang dusta terserah aja, tentu kada mau ya kalau, nah panutupnya nah, panutup daripada tanda nang tulisan nang banyak ini namanya nah, wabil jumlah, nah kesimpulannya, paluzumus sumti huwal aula wal ahaqqu ala kulli halin. Maka malazimi badiyang jangan bapander, itulah yang lebih bagus dan lebih benar. Kayak apapun orang yang pendiam masuk surga. Man somata najat. Siapa pendiam niscaya selamat. Jadi bebinian adalah di dapur salah. Samundak begawi-begawi ya, mundak bapandar sekadar perloja, lading di mana, lombok merawit di mana, acan di mana, itu aja jangan nang merano bunyinya. Bebinian nang di dapur nenek, apang bebinian ini kan kemananya ke sebuah kata jua, ke sebuah sini kata jua di dapur aja. Jadi kakawanan di dapur kalau hati-hati seperlunya aja, lading kadada betakun kan perlu itu. Ini kata-kata bunyinya sambil menyiang iwak itu nah bedang bunyinya ini nang di bawah ada kelihatan nang di dapur aja nang di dapur aja nyegaulan nang di dapur aja pang kada di mana-mana di banyak diam aja, banyak diam aja. Nang paling bujur sudah diam itu. Nah itu paling bujur sudah. Lalu qala Isa alaihi salam, "Idza kana al-kalamu min fiddatin kana sumtu min dhahabin." Apabila bapandar itu seperti perak, maka badiam seperti emas. Lamun pian enggak ada pendulangan sini perak, sini emas, mendulang napa pian? Mendulang duit dulu aja nah. Urang nang ditakon perak lawan emas. Mesti milih apa? Nah, jadi memilih badiam dari bapandar itu Pak. Lalu kena ada orang yang berdiam, ya pinanya nih ya guru usuk, ini pendiam, pinanya guru usuk ada berpikiran, pinanya. Lamun kada berpikiran manusia ini kegilaan, Padahal orang tak mengamalkan nang dibaca nang asa ketujuh pamandar sekarang pendiam sudah. Qala syair, yamutul yamutul fata min asratin bilisanihi. Walaysa yukhaful mautu min asratir rijli. Salah Abu Jurah. Yamutul fata min asratin bilisani. Matilah seorang pemuda disebabkan tasalah pandernya. Dan tiada ditakuti kematiannya karena tasalah batisnya. Lamun batis tasalah artinya talingsir. Lamun kita talingsir jarang mati. Lamun tasalah pandar lagi dibunuh orang.
Mun salah pender pian nang di pender itu orang nang katuju nang akibang balakok. Dasar pematian ya. Tapi lamun saling usir aja, apalagi dia kestilan, itu lain pulang matinya jadi ngurusuk anu kinanya kina anu manandang lawan liga. Fa'asratuhu fil qawli tudhibu ra'sahu, maka tasalah si pemuda pada bapander bisa menghilangkan kepala. Nah, kepala bisa hilang, artinya tasalah pender kata kurang bulu, hilang kepala. Eta wa akratu birrijli, adapun kesalahan disebabkan batas terlincir, tubro ala mufli, bisa disembuhkan walaupun lawas. Ulun terpelecok 2 bulan baik, tapi lamun ulun salah pender, bisa kena kepala lagi. Waqala akharu, jadi bebinian tadilah di dapur tadilau bebinian seperlunya aja, nang penting di dapur tuh senyum tenang, apalagi don madu senyum, lamun madu diramuti kada dapat manisnya, nah kada payu bunyinya, nah payu. Wa qala akharu, ada pulang nang lain, ihfaz lisanaka ayyuhal insanu la yaldaghannaka innahu thu'banu kam fil maqabiri min fatili lisani kanat tahabu liqa'ahu syaj'anu. Ihfaz lisanaka ayyuhal insanu, jagalah perkataan engkau hai manusia, la yaldaghannaka, jangan ia menyakiti akan engkau, innahu, bahwasanya kata-kata engkau itu tu'banu, seperti ular nang bawisa. Kamil maqabiri min qatili lisani, banyak orang nang dikubur karena dibunuh kata-katanya sendiri. Kana tahabul qa'hu syaj'anu, adalah takut kurang-kurang nang wani-wani akan menemui kematian lidah tadi. Liqa'ahu liqa'aqatil disebabkan lisan. Tahabuk takutan, asyaj'anu orang wani, liqa'ahu liqa'aqatil disebabkan lisan tadi. Artinya banyaklah orang yang dikubur matinya karena dibunuh kata-katanya sendiri. Padahal orang yang wani-wani takutan benar dibunuh orang gara-gara salah pander. Wa qala akharu, innal lisana saghirun jirmuhu wa lahu jurmun kabirun kama qad ja'a fil musuli. Innal lisana, bahwasanya lidah itu halus bentuknya, tapi baginya dosanya ganal benar. Misalnya aja, kalau orang udah memakai lidah, mengatakan, misalnya ujar orang, iris, kuku, hukumnya sunat, unda biar sunat ya. Nah, kata-kata unda biar sunat, itu menjadi murtad. Jadi bahayanya kata-kata ganal banget. Halus aja bendanya, bahayanya ganal. Kama kerja afil musuli, sebagaimana datang di dalam kata-kata hikmah. Para nadimtu ala ma kuntu qultu bihi, maka aku sendiri banyak menyesal atas nang aku lontarkan dari kata-kataku sendiri. Wa ma nadimtu ala ma lam akuni, dan aku kada menyesal atas sesuatu nang kada aku bicarakan. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi nang kita sampaikan biasanya berbahaya. Nang kita diamakan aja itu kada berbahaya. Wa bil hadits wa hal yaqubban nasa fin nari ala manakhirihim illa hasailu al-sanatihim. Wa hal yaqubban nasa wa hal yudkhila. Nah ini tidak ada memasukkan akan manusia ke dalam neraka jahanam badahulu muha mereka itu illa melainkan hasaidu kesalahan al-sinatihim, pembicaraan mereka itu. Banyak orang masuk neraka pada hulu muka
karena gara-gara salah pandai. Wa kana Siddiq, adapun Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu yadh'u hajaran fihi yamna'ul kalama wa yaqulu hadha alladhi awradani fil mawarid yushiru ila lisani. Menghantar Abu Bakar Siddiq akan batu di muntung Sidin supaya jangan berpandai. Kemudian lalu Sidin berpandai. Bermula lidah inilah nang mendatangkan ia akan diapuk di dalam kebinasaan. Sidin mengisyaratkan dan kepada lidah Sidin nang menyebabkan kebinasaan ini. Tapi muntung Sidin diandak Sidin batu supaya jangan berpandai. Walamma qila li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ulanun qutila syahidan hani'an lahu bil jannah aw kama qala. Ada orang berpandar di hadapan Nabi. Si anu pun mati syahid, untung mendusur masuk surga. Lalu Nabi menjawab, qala Rasulullah lidzalika qala ma yudrik la'allahu kana yatakallamu fi ma la ya'ni wa yabqalu ma la yughni. Seumur hidupnya bapandar satu kata nang kada bapedah atawa inya parang ulang bahil urang pamalar urang nang bersedekah kada sesuai lawan kasugihannya. Maktubun ala babil jannah anti haramun ala kulli bakhil. Ditulis di muka pintu anu surga anti haramun ala kulli bakhil. Surga engkau tidak diperbolehkan dimasuki orang-orang yang pemalar, orang pelit, orang engkel. Wa fil hadits sahih alladzi qila lahu innahu qaidatun min qawaidil Islam. Bahwa ini adalah kaidah daripada kaidah agama Islam. Napa hadisnya? Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Nah, kesempurnaan Islam siapapun yaitu tidak lagi mengata atau mengerja atau memikirkan yang tidak ada berfaedah. Jadi jangan berpikir nang kada bapaedah, jangan berkata nang kada bapaedah, jangan begawi nang kada bapaedah. Nang dipikirkan itu sebelum kita berkata dan bekerja, apa faedahnya? Lamun ada faedahnya, laksanakan. Lamun kada usah. Tapi lamun kurang, berpikir nang bapaedah, insya Allah banyak mundur dari majunya. Karena kalau maju banyak rugi daripada untungnya. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Nah ini kita ingat lawan Guru Saman. Guru Saman mulai hendak pulang ke Makkah Bahari, lalu dipasarnya oleh Tuan Guru Haji Kashful Anwar. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Jangan menggawi, jangan berpandar nang kada bapaedah. Tulak Sidin ke Makkah. Kemudian beberapa puluh surat dari Guru Kashful Anwar kepada Guru Saman Mulia waktu Guru Saman Mulia di Makkah. Surat dari Banjar sini kada tinggal di surat orang banyak itu min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Lalu Guru Saman mengamalkan nasihat nang Guru Kashful Anwar dari hadis tadi. Sehingga musim panas nang liwar di Makkah. Manusia berataan pindah ke Taif dan pengajian perai berataan ke Taif karena mencari naung dingin. Guru Saman kadawani tetap di Makkah aja. Guru Sidin nang bernama Saifullah Wali pun di Makkah juga. Lalu Guru Sidin nang datang ke rumah. Man nyawa kadang empat ke Taif kada ada. Nah, Guru Sidin datang ini membawakan akan teh lawan gula. Jadi banyak aja lagi di rumah. Lalu Guru Saman memadahkan lawan ulun. Ujar Guru Saman nang jadi undak ada umpat kata sebab kata itu memakai tunggangan. Nah tunggang itu upah itu duit. Jadi para unda apabila menggunakan duit nih batunggang jagar kata sama lawan menunggang abah nang di Martapura nang mengirimi duit. Nah daripada Sidin berpikir tadi artinya kada berfaedah sana itu membuang-buang duit saja. Jadi babinian di dapur teleh nang berfaedah digawi nang berfaedah kata ini
Bulang bulik, kenapa digawi? Menyusuni piring aja tampak 5 kali bulik. Misalnya aja, kata menyambat di misalnya aja. Jadi, tang tina di dapur, nyebat tatang hari. Bulang bulik, kenapa? Qoriban atau ba'idan. Masih 4 jam lagi lah, pukul 5. Ayat. Wa idza aradta safaran qariban aw ba'idan faqtumhu wa bakir bihi. Apabila engkau menghendaki balayar, paratkah, jauhkah? Faqtumhu, jangan berkesah-kesah. Bahasa sunyian ya. Wa bakir, dan hendaklah tulaknya bersungsung. Bihi, dengan balayaran tadi. Pertama, dalam hendak belayar, jangan banyak nangkahuk. Dan waktunya cari nang sungsung. Wa ini tafaqa bil isnain awil khamis fahuwa hasan. Lamun nyakawa mencari tulaknya hari Senayan atau hari Kamis, maka itu sangat bagus sekali. Jadi mun kawa Senayan atau Kamis belayar tah, parak pelayarannya jauh kah? Nah, waktunya sungsungi minta mun kawa jangan banyak nang tahu.